Artisan, bonjour. Bonjour. Merci de vous retrouver après quelques années, ça fait un bon bout de temps, hein. Oui, ça fait un bout de temps, ouais. Donk, Lil Moris inn viv bann evennman ase, kouma nou kapav dir sa, ase, du jamais vu. Du jamais vu. Du jamais vu. Pou nou zenerasion, parski ena bann dimoun inn trouv konn leta dirzans dan lezane 70, zot kone kouma sa ete. Ou mem lager. Ou nou bann paran a nou, nou bann, ils ont connu la guerre. Ils ont connu la Deuxième Guerre mondiale, voilà. E seki ena inpe plis 100 an, zot konn ankor la Première Guerre mondiale osi, kouma sete difisil. Kouma ou'nn viv inpe sa nouvel ke le Premie Minis vinn lor televizion dir kouvrefe pe ferm partou? Lockdown. Alor, kan mo'nn pran konsians de sa, mo'nn pans enn zafer bien sinp, se ki nou bizin res an vi. Se pou mwa, pou mwa, se koumsi ki lafraz est en bon rol la. Et pour rester en vie, il faut rester chez soi. Et au moment où on sort, même aujourd'hui, moi, je suis pas convaincu que c'est parti complètement. Je crois fermement qu'il y a des locaux qui l'ont, mais comme la vie fonctionne comme ça, c'est pas... C'est loin d'être du bonheur de rester enfermé, de rester dans sa cour. Peut-être vous êtes sorti, ena enn tipe laboutik dan kwin pou, oui, mais pou bann viktiay. Nou bizin konpare, kouma nou dir, nou boner, se nou ki kre li, e nou bizin prezerv li, e nou bizin rann nou kont ki nou detenir ankor nou boner, koumsi nou kot nou. Avan, panse ena bann paran ki, ena bann lakaz kot ena papa pilot, papa marin, dan sa bann ka kouma la, petet lafami, zot pas exceptionnellement du temps avec eux. Par kont, ena enn lot kote, ena bann kasir ankor, ayer, bann divors, bann separasion, bann koup ki pa'nn kapav res ansam osi. Mais c'était un truc, pour moi, pour l'âge que j'ai, c'était du jamais vu. E erezman, mo'nn bien konport mwa, mo pa'nn sorti, mwa, personelman, mo pa sorti pandan enn mwa, mo mem pa dan lari. Ti bizin zer sa. Epi, biensir, ti ena enn lot aspe. Nou rerann nou kont osi, a la baz de lavi, toultan mo'nn dir, lekol primer, ti bizin aprann bann zanfan linportans de lalimantasion. Nou kapav lor enn lil dezer, nou pena portab, nou pena kamera, nou pena nanye, nou pena twa. Me nou bizin manze. E mo rann mwa kont linportans de legim fre. E Christophe Colomb le sait. Avan li dekouver Lamerik, tou so lekipaz ti bien kont li, parski zot pa ti, zot tou ti pans malad. Bon, je vais un peu loin. Mais voilà, il a fallu gérer ce truc-là. Nou res lakaz. Epi, o depar, nou pa tro kone kouma nou pou fer, nou pa kapav sorti fasilman. Me sa s'est bien passé. Lesansiel, se ki nou ankor an vi. E wi. Ou koz boukou legim, mo rann kont lasosiasion de planter, sete bann premie zafer ki bann Morisien pa'nn resi gagne. Parski zeneralman, ti ena enn ankanter, enn bazarie, ti al bazar. Tandis ki la, legim, pa ti pe trouve. Wi, me kouma sertin pou dir, nou pa ti kone sa ti pou arive, nou pe sey zer li o mie. E mo panse, konpare a Lerop, a dot pei, Moris, enn dimoun pa mor de fin, an tan normal. Me erezman ki sa ti bien pase, mem si enn zour mo ti trouv enn mari lake kot London. Kouma bizin elikopter, mo roule 240 kilomet pou trouv sa lake la, ki longer, mo dir, get ki manier bann Morisien pe konport zot pou gagn malad. Malgre sela, bon, bizin dir, inn gagn zis mor. Wi, ena bann fami ki konn bann douler. Me kanmem, mo pans qu'on s'en sort bien, a konpare ek bann lezot pei, kot bann la pe ramase, et cetera. L'île Maurice s'en sort bien. Et je suis encore une fois convaincu qu'il y a encore des gens atteints, et heureusement qu'il y a un gouvernement ki blok dimoun laeropor, li pli fasil pez enn bouton, li blok dimoun, pli fasil zer bann dimoun ki debarke, ki zer 1,3 milion dimoun, et cetera. Pa mal. Mais pour les temps à venir, j'ai envie de dire que je ne sais pas. Lom debrouy li kouma li kapav debrouy li, kouma li te lor laplanet la. Eski pou ena dot viris? E anou koz viris la, moi, je suis convaincu que le virus a été fabriqué par l'homme. Même si on dit que ça a été fait exprès ou bien pas exprès, li inpe parey si ou met dan lame enn dimoun enn loto fer 300 kilomet er, li pa enn problem fer 300 kilomet er. Kan li arete, ki enn problem. Me si enn dimoun pe zongle dan so lame enn viris mortel ki kapav fer otan dega, li bizin kone ki li pe fer. Bann viris, Patrice Jeanne, sa existe avan nou, avan let imin. Se bann premie selil ki sorti aparaman de lamer. Se bann amib, se sa, nou ena enn konstriksion konstriksion de selil. Nou tonn dakor, enn viris ti koumsa, kouma enn dimoun anrime, kouma enn dimoun lafiev, li form parti de lavi, li form parti de la natir. Okontrer, kan enn dimoun pe gagn lafiev, se enn fason, se enn reaksion pozitiv ki pe arive. Me ena enn lot aspe, se ki, eski nou bann gouvernman dan lemond antie, eski zot dir nou laverite? Non. Se enn abitid. Tou gouvernman, parski lafason zot fonksione, li koumsa. Eski an plin koronaviris, ou mem avan, eski zot dir nou laverite? Larepons, on le sait. Eski mem apre ki lavi retourn normal osi, se koumsa. Ki gouvernman ki dir a 100% laverite so bann abitan? Mo kontan poz sa kestion, eski ou'nn dekouver bann zafer avek ou bann paran, donk petet avek ou tifi, petet avek ou bann ti zanfan, eski ou'nn dekouver, eski il y a eu un rapprochement au sein de la famille? Sa fe, j'ai envie de dire non, parski mwa, kouma tou dimoun salarie, mwa, mo pas mo lavi dan lakaz, c'est un choix que j'ai fait. J'ai retrouvé la famille et j'ai retrouvé, peut-être pour moi, sincèrement dans mon cœur, j'ai retrouvé une survie. Parce que ne pas pouvoir sortir pendant un mois, et comme je suis le seul homme à la maison, et pouvoir gérer ça, donner le ton, donner un bon moral, c'est quelque chose. Ouais. Ça me fait de l'émotion, hein. Ouais, ça, ouais, je le vois là. Ah oui. Ouais. Ça a été dans la dimension que je le vois. Peut-être, ena panse li kapav sorti, mo tann dir, malerezman, enn tifi inn al sis fwa sipermarse. Sis fwa sipermarse. Malerezman, li desede. Domaz. Me mwa, kan mo trouv sa, pou mwa, lamor ki deor. Si nou... Se sa, sete sa limaz kan ou pe get tou semin la, ah oui, akote, se le nwar, se le nwar. Bann zafer zardinaz isi, mo sorti, mo ekout lamizik, mo ekrir enn nouvo liv. Mo ekrir enn liv sur les plus beaux endroits du monde. Un des plus beaux endroits à Maurice, je l'ai terminé, là j'ai commencé un autre. Les plus beaux endroits du monde. Là, je vais terminer, je vais parler des tableaux, les plus grands tableaux qu'il y a au monde, et cetera. E mo fer bann zafer, mo mont lor lakaz pou medite, mo met lamizik. Ala mo al lor internet, mo tann dir ena dimoun inn fer lamizik, sink dimoun lor sink diferan twa, bann inn fer lamizik. Amizan. E bizin zere, mo fer enn lasies, bizin zer sa. Souvan mo gagn bann sirso. Mo anvi sorti alor, mo anvi al bordmer, et cetera. Me vwala. Alor, mo revinn ankor enn fwa lor viris, se inpe enn mesaz ki mo anvi dir dimoun. Dan lavi, nou pa fer ninport kwa. Nou pa fer ninport koman, nou pa fer de soz a mwatie. Zot bizin pran zot responsabilite pou seki pe arive, pou enn evantiel viris, zot bizin poz zot bann vre kestion. E se tou. Nou pa fer li kontinielman, me kan nou fer, Est-ce que l'homme est un virus pour l'homme? Parski kan nou trouve, petet dan bann resers lor internet, petet kan nou get inpe televizion news, nou trouv, a sertenn epok, nou trouv Venise, Sodelo, ti kapav trouv ziska Le Fort, Maurice, bann dia, e Maurice pe trouv bann landrwa ki lontan ti dan inpe dan lafime. Bann, depi Lenn, zot pe trouv Himalaya, nou trouv mem lakous dozonn, tann dir ki linn resi rezorbe dan le trou de lozonn. Tousala, setadir ke, an fin de kont, se nou mem viktim de nos propres actions. Bon, se konpran, wi, mo bizin konsantre mwa pou konpran. Mwa, mo konpran li, lom inn aterir sur set planet la, e pa... Donk, se le mo aterir. Wi, li pa ne, li pa Homo sapiens, li pa fin. Mo apel sa aterir ki fer, kan nou sorti dan vant nou mama, nou aterir la, epi nou poz nou bann kestion. Mem mwa, mo poz mwa bann kestion. Mo ti pou kontan kikenn reponn li. Eski mo'nn reponn a la kestion? Epi, ena enn zafer ki mo raple, se pou sa ki parfwa nou pa konpran. Ki fer enn dimoun li move, ki fer tel zafer li koumsa, ki fer nou gagn dark side of the moon. Ena de pol toultan dan lavi. Gos, drwat, peti, gran, nwar, blan, onb, limier. Fene, alor, tou le de existe, le mal, le bien, et cetera. Alor, ena pa mal zafer ki arive, me, vwala. Ou pa'nn reponn mo kestion la. Non, petet pa. Est-ce que l'homme est un virus pour l'homme? Nou konn koronaviris ki rantre, nou gagn bann problem respiratwar, me nou, eski lom se viris? Si lom est méchant pour l'homme. Vwala. Wi, bien sir. Pou later, pou laplanet, later, kot li abite. Me bien sir, bon, mo fer bann resers, mo gard bann sif. Nou ti ena de bonb atomik. Sa ki apel bonb nikleer, ki pa bon ditou pou lavi. Se petet zafer pli devastater. E kantite zarm ki ena aktielman, li kapav touy later set fwa an kelke sort. Enn setiem mem ase. Mo pe dir mwa la, si lom, li kapav, se sa ki fer ki ena bann zom ki kapav fer ninport ki dega, kapav pran ninport ki move desizion, ki kapav detrir laplanet, wi, ki kapav fer, nou ena sa problem la. Nou ena aktielman sir laplanet enn group dimoun oubien bann dimoun ki kapav pran bann desizion ki kapav detrir laplanet an enn sel bouton, oubien an enn sinp lager, oubien an enn sel group. Mem aktielman an Frans, ena bann problem. Me parfwa, ah, vwala, mo kapav site, parfwa nou pa trouv enn problem. Kan nou trouv dan enn kartie, ena dimoun pe manifeste, parfwa problem la a enn lot nivo. Parfwa nou dir lapolis bon ou lapolis pa bon. Lapolis, li limite, me li ena enn konportman, li ena enn konportman imin. Enn polisie, avan li vinn fer so travay, li kapav gagn problem avek so fam, oubien so zanfan. Bon, mo fer enn senario, so metres. Wi, non, so fam mem, pa pe rod kite, ena problem, so fam pran ladrog, li vini, li travay ek sa vibrasion la, ek sa ler la. Li pa mem dimoun. E li kapav tape. E eski lao, bann dimoun ki zer li o gouvernman, eski zot fer lesoz kouma bizin? Mo krwar pa. La, ou'nn komant inpe lafer Maore an Frans e George Floyd Ozetazini. Sorry, me se enn zafer ki repetitif. Kan gouvernman tap lor kikenn, me gouvernman fer enn zafer, pardon, sorry, bann polisie, me gouvernman, se so bann anplwaye. Seki nou trouve isi o debi, kan ti ena konfinnman, met lockdown, nou trouve inn pas de trwa zafer dan Site Validji, me nou trouv inpe bann sertin konportman de part et d'autre. Nou pa kapav akiz personn. Kan enn gouvernman, nou zer bann polisie, se bann polisie, nou bann anplwaye, nou pa kapav sabot zot konpletman, nou bizin protez zot. Alor, finalman, se poukwa mo dir souvan, nou kapav koz manti mil fwa. Me kan nou dir laverite, laverite enn sel fwa, li kler pou tou lemonn. Eski bann dimoun pre pou aksepte laverite? Parski on dit, pas toutes les vérités sont bonnes à dire. Eski se sa le... Moi, je dis que si. Si tou dimoun fer tou laverite, nepli. Bon, mo dir enn dialog ki mo kontan dir. Se dan enn mouvman nidis, kone kot bann dimoun touni lor laplaz la, zame ti ena vol. Zame dan listwar ena viol. Me pa pou aprann sa bann zanfan lekol primer ni segonder. Mo redir li, dan bann nidis, kot bann dimoun touni, ki fer? Non, parski dimoun pa kontan, dimoun pa kontan veikil laverite. Se enn verite sa. Kan ena viol lot plas, me zame ena viol dan enn mouvman nidis, kot tou dimoun touni, nou tou, nou tou. Se anfas de sa, parski mo anvi res lor sa mouvman nidis la, se parski sa dimoun ki pe expoze a enn sertin moman, se li kontan limem, se lestim de swa, lamour de swa mem, parski ou pou dir enn mamzel al an bikini dan Moris, eskiz mwa, pardon, mo interonp ou, li pou dir mo onte, ayo, mo pena bann ronder ki lezot tifi ena, bon, mo pou kouver mwa depi lipie latet. Tandis kan ou ale, ou al touni, ou pou montre tou seki ou ena, ou lapersonn ke, kan ou gagn enn relasion sexiel, seki ou trouve o li. Li osi sinp ki sa. Fer kouma dir, mwa, partizan, mwa al Cap d'Agde an Frans, mwa abiye, mwa dan enn mouvman nidis. Tou dimoun touni, ki pou arive? Ou santi mwa zene. Tan ki ou pa tir ou linz, ou santi mwa zene. Ou santi mwa plis. E omoman ou met mwa ni kom tou lemonn, bon, non. Me ou fini aksepte le fet ke, quelle est la partie du cerveau, on travaille un peu sur le bonheur, quelle est la partie du cerveau? Sa vedir, ena enn parti dir onte, ena enn parti dir ale, parski on va isi apel sa le plaisir, le bonheur, l'envie. Wi, me pran li sinp. Dizon, parfwa nou tourn enn latab, nou bizin diskite, personn pa le koze. Kouma enn koze, tou dimoun koze, tou dimoun rakont pou li. Fini. Donk, bizin enn trigger, enn eleman deklanser. Eleman deklanser, se souvan listwar. Kiksoz ki nou pa ti le fer. Kelke deseni de sela, bann fam pa ti met mini-zip, inn gagn premie, inn gagn bann reaksion, apre fini. Se gras a Pierre Cardin e Yves Saint Laurent. Wi, Yves Saint Laurent, wi. Alor, tous, mo panse lom fer listwar. Ena bann zafer parfwa pa kapav avanse toutswit parski dimoun pa kapav aksepte li dan sertin pei. E an pasan, mo pa zene pou dir li, mo panse enn bann premie pei ki pou afis mondialman ki bann extrateres existe, ki pou prouv li, se Larisi. E sa a koumanse, li bon mo dir li, ena enn ansien minis dezarm kanadien ki fer 8 an resers, li dir, zame mo'nn trouve, me mo fer sifizaman resers, boukou resers, preske tou bann gouvernman kone, me zot pa dir li, li pa'nn trouve. Me par kont, Larisi, ena enn minis ki aktielman, sirtou minis ki gagn lopozision kont li. Bann la kapav tret li de fou. Li gagn e lopozision e tout Larisi, li dir, ek so kostim, li mont enn, li koz devan mikro, li dir bann extrateres existe e li donn bann detay. Me li pa fer size. Souvan mo dir, ti ena enn ka, mo krwar Mont Roches, ti ena de garson ti pe nouri ek mimil, tousala, nou kone. Mem zafer, si mo ti dir dimoun lave, pa ti pou krwar. Me kan CID, lapolis inn al laba, li paret lor bann kotidien, li paret lor sit internet, la tou dimoun krwar. Ti ena enn lot fam ki'nn sekestre, mo krwar 17 an, 27 an, sa osi, dimoun pa ti pou krwar, si mo ti dir li. Me kan sa inn eklate, interview fam la, demann li ziska kouma li gagn bann relasion, li gagn bann zanfan, et cetera. Enn dernie, ti ena enn fam ti pe trouv enn bebe konzele. Oh, lemond inpe koumsa, dimoun pa krwar. Se pa krwar ninport kwa osi. Parski li, se an deor de not imanite. Non, mo panse. Ou panse ki enn dimoun pou met so bann zanfan konzele, li pa imin. Ki enn lot imin sekestre enn fam pandan 17 an, li ankor pa imin. Ki enn mama ou enn bann paran pe nouri bann zanfan avek mimil, li ankor inimin. Non, me mo pe zis dir ki de natir, dimoun pa krwar. Ou pa kone dan bann lezot pei, kouma zot krwar ou pa. Me se enn fe. Par exanp, zot ti anvi avoy enn veso lor lalinn. Bann siantifik ki fer tou sort kalite kalkil, sort kalite, inn simile, et cetera. Ena bann zafer, mo panse nou kapav krwar. Ena bann zafer, nou pa pou krwar. Ala enn zafer souvan mo dir, boukou dimoun dir, mo, si mo fer plin resers, wala, mo aret fer, mo gagn mo doz, apre lamor ki ena. Me mo poz enn lot kestion, avan ki to vini omond ki ena? Kot to sorti? Konbien tan to'nn viv? Me eski ena omwin 14 zour? Si mo get inpe se laspe biolozik, ena 14 zour, nou kapav ena 20 an, 35, parski on sait que les ovules, c'est la maman qui donne les ovules à sa fille. Donk, li kapav fer lovil la, ler li zwenn lespermatozoid ki fabrike, o gran maximum 14 zour. Donk, ena boukou dane. Repons ki mo'nn gagne, parski mo'nn al fer resers, parey, apre 41, apre lak sexiel, apre 41, 43 zour anviron, 6, 7 semenn, lam rant dan lekor. Non, nou rant dan lemistik la. Wi, me se sa mo panse, mo redir ankor enn fwa, anfin, sakenn fer so prop resers. Si to panse ki to bann meyer kamarad pe koz ar twa, si to panse ki to bann zanfan pa pe aprann lekol, si to panse ki to kopinn nepli kontan twa, fer to prop resers. Epi to pou trouve. Me parfwa sa bann resers la fer mal, kan ou dir prop kopinn pa pe konpran, ou pe partaz enn relasion, c'est du chimie, de la chimie, ce sont des sentiments, c'est beaucoup de choses ki ou zanfan pe aprann, pa pe aprann, sa fer ou dimal. Wi. Sa fer ou dimal, me pou fer bann resers, pou fer mwa, pou fer momem dimal, li pa dan latandans, nou plito vwar lafwa, dir, wi, li pe travay, wi, li, bon, petet ou dir li, ou santi latansion de ou kopinn, li pa parey, pe dir, bon, se enn pasaz, petet li pe gagn so bann manstriasion. Bon, si enn ka, aktielman, mo ena enn faktir, mo ena anvi kone, normalman, mo pey 300 roupi delo. La, mo faktir inn ariv 3000. Tou dimoun pe koz sa lor radio, mo fek ekout sa lor enn radio prive. Pa ou tousel, ena inn ariv 2300, ena inn ariv bann sif, mo pa kone kouma ou pe. Alor, nou dakor, parski depi enn bout tan, fini nou dakor la. Ala, la. La, mo gagn, seki mo krwar petet laverite. Me de fason, mo ena enn goutier la, alor. Mo bizin gete sa goutier la, enn gout delo tou le segonn, seki fer bann tonn delo. Se sa le trik. Eski nou dakor la? Nou bizin vreman dan laverite. Par exanp, coronavirus, est-ce que ça a été fait par l'homme? Est-ce que ça a été fait dan marse pwason? Est-ce que c'est le cours de la nature? Nou bizin rod li. E seki mo kapav dir sa tris, e seki mwa, mo ena kanmem 57 an, parfwa mo krwar mo trouv, mo konn laverite. Par exanp, sur Dieu, sur tout le reste, sur mon pays, et cetera. Parfwa nou krwar nou trouv li. Me apre, enn zafer banal arive, ti ena enn rido pandan 40 an, e nou rann nou kont se sa laverite. Eski lefe ki lom pe de pli an pli, pli profon dan later, nou pe tir bann minero, mo pa kone, dan sa marse la laba, ena bann viris ki'nn reste, ki'nn res bloke, parski zot pena bann ot, e apre enn sel kou zot libere, bon, pa kone, petet, bann sovsouri, pangolin, mo pa kone Konbien de siek, de siek inn pase pou nou gagn sa coronavirus COVID-19 la? Eski ena bann viris, selon bann resers, ki res bloke? Parski souvan, parfwa, kan nou dan lezane 20, 1920, pa dir, parski nou ariv 2020 osi, dan lezane 1920, kan bann ti pe dekouver bann momi, bann ti pe gagn bann maladi ki nepli ena tras dan lamemwar imenn. Ena de repons, si mo bien konpran. Ou fek tann bann matier, bann eleman dan later. Wi. Mwa, mo dir de zafer. Enn, mo konvinki azordi, se vre, mo pa osi inbesil pou panse ki kapav otroman. Mo kapav sanz version dimin. Parey ki mo zanfan, toultan mo anvi kone Die se kwa. Ou bann version, kouma ti zanfan, mo ti krwar Bondie ti dan fotey rotin, ek enn long labarb, apre mo panse li sa, apre mo panse li sa. Azordi, mo mama aletranze, mo avoy li enn mesaz pou dir la, la, ena 40 000 dimoun pe mor de fin toulezour, me sa Bondie pou ed zot la, li pa existe. E sa, mo krwar pa mo bizin retourn lor la. Petet ena enn lot zafer ou pa. Alor, ki arive? Moi, je pense que l'homme est méchant. L'homme est méchant actuellement par sa nature. Il a créé ce virus-là. Ça, c'est un. Maintenant, si lom ti antann li bien, ena 269 pei dan lager. An pasan, souvan mo sot du coq à l'âne, pou mwa, la sel fason ki ena de lape sur terre, fini ena enn sel pei. Bizin efas tou sa bann boundaries, sa bann bordir la. Otour Moris, li kapav tir enn kout bom lor La Réunion, me pa lor Rodrig. Parski Rodrig so pei, so distrik. Alor, si tou pei nou, lom pe s'entendre, lom est suffisamment intelligent pour s'entendre. Alor, mo redir, mo donn de repons. Tan ki lom, li pa antann li, kan li pa antann li, kapav ena bann repons laba. Parfwa nou pe rod enn repons isi Moris, nou pena li, repons la trouv laba. Me kan tou dimoun asosie, li vinn one, kouma nou dir, nous sommes tous un, e souvan kan, mo pa tit pou Bondie, kan tou dimoun asosie lor laplanet, kouma enn ver ki'nn kraze, li fer Bondie, li fer enn sel. Li bon la? Ou pa reponn mwa, deziem fwa ou pa reponn mwa. Eski, parfwa kan nou fouy later, e mo pran lexanp, viris lor later. Ena bann viris ki res bloke parski zot pa'nn gagn lokazion, dizon, pa ti ena bann imin, sa kantite imin la. Oblize fer. Li pa sa bann eleman, sorry. Se enn lot zafer. Sel ka de mon vivant, kot mo'nn konn bann eleman natirel ki ti toxik pou dimoun, sete an Frans, ti ena bann alg dan lamer. Sa osi, li izole. Me li pa zeneralize. Mo pa pou le krwar ki ena kiksoz dan lanatir ki touy vreman lom. Okontrer, ena ankor ek lom. Later donn manze lom. Ler ki bann sa dizan bann la dir vinn de Lamazoni, li pa vre. Li vinn de osean. E prezidan Macron, li dir sa bann Franse, li pa vre. Vwala, mo panse, lanatir, li form enn tou. Avan sa coronavirus la, ti ena boukou devennman. Mo kone ou kontan sa bann eleman la, ti ena akote de nou, Lostrali, ti ena dife, lot kote Lamazon, ti ena dife. Eski tou sa la inn kontribie pou fer enn espes de santiman de per? Eski sa bann eleman la, aster nou dir ena kriket. Parski mwa osi, mo ti pe lir, bann la dir sa, ena kriket dan le Moyen-Orient, e avek divan, zot pou al ver Lind, e Lind osi, nou kone enn invazion de kriket ki pe mars partou. Se kwa sa? Eski, aster mo montre ou, ena boukou dimoun pe asosie le gran insandi dan Lamazon, le gran insandi sur la côte ouest de, est de Lostrali. Sanble, kouma dir, tou, apre coronavirus, se vini enn espes enn ansam. Mwa, mo aprann insandi ostralien, se mi par lom, e kouma dir, lom mesan. E mo pena rod lor la, me normalman, tou dife bann la tengn, ou dir bien normalman. Et il y a souvent pas de fumée sans feu. Mais le pompier a été le coronavirus. Le? Le pompier a été coronavirus, li met tou apla. Li met lemond apla, setadir ena boukou dimoun dan Moris, nou bloke pandan 3 mwa, bann Italien, sirman kot ou mama ete laba, zot tou konfine la, later se refet pou pa ankor 300 000 an datak. Ou petet ankor enn lane. Se sa, kan mo dir enn informasion e ki mo pa verifie li, a se ki pare, le coronavirus va dire sur la planète, sa depan ou, pou 3 an. Epi, dot siantifik a Moris m'ont dit que ça s'affaiblit. Ça, c'est ce que les gens disent. Me, mwa, mo anvi dir, tou seki nou pe koze la, il faut que l'homme s'assemble. Si nou pa konekte, Nou pa pou kone. Me ou ena enn aspe dantreprener, setadir lapersonn ou le group farmasetik ou la, mo pa kone, le biolozis ki pou trouv le vaksin ki pou detrir, on peut dire detrir sa version COVID-19 du coronavirus la, li pou gagn taras. Se bizin enn antreprener ki ena boukou, boukou de mwayin, de mwayin. La, nou trouv inpe, ena de medikaman ki pe sorti, me se bann ansien medikaman ki zis okip bann sintom dan stad de lamaladi. Setadir, anpes ou gagn lavaryol, gagn tiberkiloz, kouma enn pikir, kouma lontan nou ti pe mete la. Se limanite, li gagn 7 miliar ou 10 miliar dimoun, e ane apre ane, li pou roule la. Tou ti zanfan ki pou vini pou bizin, dan kelke tan, fer enn pikir anti-coronavirus. Mo reponn premie mo, savedir, inn dir, li fer enn takas. Il est vrai. Antreprener. Kikenn kapav fer enn takas ek sa. Me ena enn lot aspe, ena kit Lafrik, ena enn prezidan afrikin, mem pa dan Madagaskar osi, ki'nn dir, zot pe servi enn eleman ki pe preske eradik sa maladi la. E a se ki pare, li vre. Mo dir li, li vre. Me dan lot kote, kouma dir, lom e mesan, li met viris la, e mwa, li pa etonan ki demin, zot kre enn vaksin. Se ki mo dir, hein, kre enn vaksin pou rezoud problem la, me pou paraliz dimoun osi. Alor, sa ransegnman la, li flou. Me pa pans, nou, apre de siek e de siek, avek lavennman de lamedsinn, de Pasteur, se apartir de la ki dekouver penisilinn, kouma trouv bann medikaman a larz spektrum. Je suis, let's go for something, ok? E nou bizin kler lor kiksoz. Mo dir li, mo konvinki, la médecine d'aujourd'hui n'est pas faite pour guérir. Parski la médecine, c'est un institut. E an pasan, mo'nn kotoy de gran medsin, enn mo'nn kotoy li lor internet, enn li ti vinn mo maryaz. Premie la, li dir mwa, si mo pe donn twa enn sekre, an iver ki to fer pou to pa malad, si mo dir sa mo bann pasian, mo pa pou gagn sa kantite kas la. Li me l'a dit. Donc, c'est un business. Hein? C'est un business. Non, o kontrer, se kiksoz ki fer zot per, parski si demin tou dimoun malad, ki pou arive? Enn medsin mem pa kapav vann legim dan bazar. Li pena lot travay. Alor, se enn institision. Alor, ki zot fer, savedir zot anvi, kouma dir, dimoun travay, zot ponp zot kas. Enn dimoun, savedir li gagn sida. Tiens, sa, sida aussi a été créé par l'homme. Enn dimoun, li gagn sida, savedir so fami oubien li travay pou ki donn nou kas. Savedir nou donn enpe medikaman, li tourne koumsa. Ok? En passant, je cite le nom d'une dame que j'apprécie beaucoup, s'appelle Irène Grosjean. Irène Grosjean, depuis 60 ans, elle a 90 ans actuellement, c'est comme une jeunesse. Elle a déjà créé une école au Maroc et des médecins la suivent, est en train de prouver, en mangeant correctement, fruits, légumes et noix, on est en bonne santé. Et moi, j'ai déjà commencé, je fais du jus, et cetera, et cetera. Et elle dit, et lorsqu'elle a voulu sortir son livre, aucun éditeur pena anvi, parce qu'il est en train de démonter le système mondial. C'est ça la vérité ki mo pe dir. Mem kan to dir enn sel verite, fini. Mwa, si mo, en 40 ans de recherche, j'ai touché, quoi, tout, à tout ce que vous voulez. Il y avait deux choses qui m'attardaient à savoir pourquoi les gens divorcent et quelle est la meilleure façon de manger. Meilleure façon de manger, je l'ai récemment. Et pour le divorce, je comprends aujourd'hui pourquoi les gens divorcent. Alor, tou zafer ena so rezon. Nou lor later, later donn nou bann mwayin. Viv, konet, sote, dormir, manze, evolie, mem vwayaze, mem kit laplanet, et cetera, et cetera. Mais je suis convaincu, il suffit de voir autour de toi, est-ce que les gouvernements s'entendent ? Alon pran enn aspe. Right? Alon parle de la politik. Kifer enn politisien ki ena enn gro saler, ki ena tou fasilite, ki ena meyer siantifik, meyer sesi, meyer gestionner, kifer so prop lepep pa kontan li? Il a tout pour réussir. You get it? Why? Me bizin ena rezon. Eski li antrinn fer son travay? Sa an zeneral, hein. Moi, je parle en général. Ou c'est une question de perception? Il a tout pour réussir. Il peut tout faire. Il peut faire travailler les hommes. Non, c'est-à-dire qu'on a tout pour réussir, ou pa gagn enn, tout pour gérer. Tout pour gérer, me ou pa konn zere. Par exemple, e mo panse, se ki rapros inpe de sa, se Lee Kuan Yew, mo ti krwar tou dimoun kontan li Singapour, ditou. Ena bann, mo'nn koz ek enn Singapourien, bien eksperimante, ki pa'nn riye kan mo'nn koz Lee Kuan Yew. Petet li ete diktater. Il a donné un certain résultat. Singapour, c'est pas, c'est une merveille. Mon papa ki desede, toultan li dir mwa, avan to mor, fini al sa pei la laba. Me mwa, je crois ki enn dimoun, li ena tou. Kouma dan enn patisri, kouma dan enn antrepriz, pou rann dimoun ere, sa deza koumanse depi enn bout tan. Tu as des entreprises où les gens sont heureux tout le temps. Ils sont joyeux, ils rentrent chez eux, ils racontent toute leur... Pourquoi un premier ministre, un chef d'État, il peut pas rendre le monde heureux? Il a tout. Get enn pei kouma Lamerik. Lamerik, pa interonp mwa, hein, Lamerik, kifer mo panse Lamerik gran, avan mo ti krwar akoz bann resers. Lamerik enn pei gran parski enn Amerikin zame ti pou les enn Amerikin mor lor sime. Zot ti ena sa bonding la. Me bonding la inn afebli kan dimoun inn koumans gagn tro kas. Se pourkwa seki ti diferansie lom de lanimal, se ki lom ena enn konsians. Li kapav swazir. Enn animal, get bann zwazo. Tou le zwazo tere. Zot swazir, zot pas. Me tandi non, non, non. Lom ena sa swa la. Me ena bon swa e move swa. Sorry, mo interronp. Ah oui, bien sûr. Ena bon swa. Ena bon swa partizan avek move swa. Mais bien sûr. Ou nou fer enn swa, me nou pa kone ki bann konsekans ete. Oui. La nou rant dan enn kestion filozofik. Mo desid pou aste enn zafer. E si mo servi li, mo pa servi li, mo konn servi li, mo pa konn servi li, se kan mo pou ena. E si apre 6 mwa, mo'nn bien fer, mo'nn aste sa laparey la, sa manze la, sa zistwar la. Ou kapav aste enn per dalpouri, apre ou tom malad, be ou ti... Kouma nou kapav kone? Kan nou kapav kone? Se avek letan. Letan ki donn larepons. Ena, wi. Mo dakor lor 50 poursan. Ena de aspe. Enn, ek letan, fer kouma dir nou Robinson Crusoe, avek letan, mo rann mwa kont kabann ki mo'nn fer, oubien seki mo'nn fer lor mo li, manier mo'nn viv. Hein? Oubien, mwa, souvan, mo servi kikenn kouma enn mirwar. Mo met enn kravat, mo demann kikenn dan mo lakaz, mo dir, "Si kravat la ale." Oubien mo pran enn desizion, par exanp, mwa, mo pran bann desizion ase difisil, par exanp, mo ti tousel Lond, mo ti'nn sign enn lekol, mo poz mwa lakestion si mo fer enn bon zafer. Parfwa nou tousel, nou pena reper, oubien nou bizin swazir enn zafer, nou gete ki nou fer dan lepase par rapor a sa. Li kapav ninport kwa, nou kapav aste enn loto, aste enn vila, aste enn lakaz, oubien pran enn desizion, mem aste enn sinp pantalon. Parfwa nou poz nou lakestion si nou bien fer. Mwa, mo'nn deza aste de kalson koton, mo bizin met zot dan poubel isi. Donk, omoman Nou kapav tronp nou, nou kapav tronp nou grav. Sa kiksoz ki inn ariv mwa. Nou fer enn paralel ant lom e lemond animal. Me kan ou get lemond animal, ena enn koezion, sakenn ena so rol. Tandis ki let imin, li, mo pa anvi dir sa mo la, li pena rol, li swazir so rol. Chez les fourmis, ou ena larenn ki pon dezef, il y a des ouvrières, seki al rod manze, ou ena bann solda ki okip de la sekirite, ena enn striktir, sakenn ena so rol, tandis ki let imin, li pena rol, li ena rol zis lakaz, setadir papa, mama, zanfan, zanfan vinn papa, mama, e nou reale. Nou koz, Nelson Mandela, kan li ti dan prizon, li pa ti ena boukou. Me li ti ena linflians. Non, non, nou pe koz swa e pa swa la. Mo bien ekout kestion la. Non. Bann zanimo, zot pena swa, me zot ena enn rol, enn rol determine par seki zot ete. Parski enn solda avek enn formi normal, li pa parey. Li dan mem kominote, me li pa parey. Wi. Ki lakestion alor? Nou fer, taler la, mo repoz taler la, nou fer enn paralel ant let imin e lezanimo. Wi. Me mo pran le ka de la fourmilière. La fourmilière, ena bann striktir. Wi, wi, wi. Sak dimoun ena sa rol. Tandis ki let imin, ou enn filozof franse, mwa enn zournalis, li pran rol ki li anvi. Li pena enn rol determine par sa pozision dan le group. Anou dir koumsa, dizon enn animal, li fer fix, par exanp, enn vas, li manz zis lerb, enn et imin, li ena enn variete. Wi, vwala. Enn animal, enn torti, li pou res toultan sou vant, enn imin, li kapav fer enn ta zafer, et cetera. Mo panse se levolision. Mo panse, pou seki mo'nn aprann, levolision. An pasan, la fourmi est un être extraordinaire, sel animal dan liniver, li met lord dan so lakaz. Seki amene, li reparti li an kategori. Vwala. E la, zot mem pa fer sa. Zot met zot linz, zot sosiete, et cetera, et cetera. Wi, mo konsian, mo panse, mo lir, mo aprann, se levolision. Seki lom, eski le mo se konsians, ena, get bann, get parfwa kikenn, enn et imin, hein, get ki panse li swazir, letan li get deor, li dir lavi dan pins, pou pa dir enn lot mo. Lavi dan pins, li dir get letan, get isi, get laba. Me li pa realize seki La montagne est joyeuse, les animaux sont joyeux, bann bayanke pe anrole, tou joyeux. Vas la, li gagn ler 24 sur 24, 365. Me se letr imin, se par son evolision, e ena enn boug briyan ki apel Sadhguru ki poz enn kestion bann imin, eski zot anvi retourn kouma bann zanimo ete? Me napa nanye fer, kouma li ena so kontra, li ere. Alor ki lom ena enn konsians, se koumsa. Eski nou dan le new normal? Se enn mo normal. Parski mwa, mo pe ekout mo bann konfrer, mo bann kamarad, mo pe lir dan lapres ki nou dan nouvo normal. Setadir nou ena enn lavi avan Covid, nou ena enn lavi apre le konfinnman. Eski ou santi nou dan nouvo, new normal life? Parski se le tit ke le minis des Finances inn preske swazir pou sa, e trouve ki bann dimoun dir, non, seki ti pe pase avan mars 2020 napa existe zordi. Eski ou, dan ou panse, ou pe dir ki nou dan enn nouvo normal? Avant de parler de la cinquième dimension, que peut-être beaucoup de gens ne comprennent pas, avan konfinnman, li ti koumsa. Kan konfinnman vini, la, mo rann mwa kont, mo bann paran konn lager. Mo bann paran ti dir mwa, zot ti kasiet anba ban lekol, et cetera. Mwa, je pense, si nou kapav gagn sa kalite viris la, nou kapav gagn li ankor. Si nou kapav gagn ger mondial, mwa, mo konvinki zame li pa pou arive, me li kapav arive. Enn lot zafer ki mo dir vre, mo dir sa dan figir bann Morisien, ti ena enn, kouma apel sa, ti ena delo pou li la, nef dimoun ti mor la, kouma apel sa? Inondasion. Inondasion, flash flood. Inn gagn inondasion, kapav gagn ankor. E la, e ki bann la inn fer, bann responsab inn fer, mo pa kone. Si gagn mem zafer, zot pa pou kapav dir pa ti ena. Enpe parey, kan ena siklonn, ou kone ki bizin fer la. Tou dimoun kone. Bwat sardinn, bwat farada, roti poul, Exactement, bizin kariboul, bizin labouzi, bizin labouzi, me tou sa, nou pa kone, parski bann responsab pa dir nou. Me mo panse dimoun pou kontign viv ek mask e petet ena bann pei, mo panse mie arme, kouma an Azi, zot abitie met mask, tou sa. Pou zot, se enn abitid, ena enn serten respe. Par exanp, Hong Kong, 7 milion abitan, ti gagn selman kat mor. An Amerik, 8 milion abitan, toulezour pe gagn 1000 mor, et cetera, et cetera. Alors, je pense que les gens auront à s'habituer. Et puis, je pourrais citer aussi, c'est quoi, la cinquième dimension. Pour ceux qui m'écoutent, rant lor internet, tap ki ete cinquième dimension, parski li vreman enn sapit. Mo kapav explik li, se ki later sanz dimansion, sanz vibrasion. Parey kouma lalinn ena enn vibrasion. Lor later. Lor nou, lor bann vag e lor bann dimoun ki malad, lor bann sik. Bann linatik. E la, si parey, ena enn sik de 220 siek, e ki lavi pou sanze sir later, paradi pou desann lor later, me later enpe kouma enn fam ki pe anfante, li an douler. E vwala, mo pa kapav dir plis ki sa, sa, zot bizin fer zot resers par zot mem. Sinon, Bien, dernie kou, nou koz enn pe de votre livre, le livre du bonheur. Alors, est-ce que c'est, oui, maintenant, c'est un peu partout, mo trouv li un peu partout dans Maurice. Ah, mo bizin dir, apre 5 an, bon, ça a toujours été vendu mondialement par Amazon, par Apple, la Fnac, et cetera, et par mon éditeur aussi en Finlande. Apre 5 an, mo mari kontan, c'est vendu à Maurice partout, Book Court, Le Cignan, Rose-Hill, Super U, et ça m'a fait chaud au cœur. Je suis très, très content. Mo anvi termine lor enn fraz ki dir dan sapit 3, la santé de la planète avant tout. Soyons nombreux, croyons en la protection de notre environnement. Nous voulons tous protéger notre planète et améliorer notre style de vie. Sa va kareman dan sa sitiasion kot nou sorti. Eski ou dakor avek mwa? Bien sûr, mwa, mo ena enn mo de la fin. Fene, voilà, le mot c'est éveillé. Fene, l'être humain, li enpe pli eveye de seki li pe fer, de seki li pe viv, et cetera, et cetera. Enn bann zafer sinp. Enn dimoun pa kapav roul 300 kilomet er dan enn loto Moris, apre li desid par li ki li pa pou tape. Alor, mo pou pran enn ver la, ena boukou dimoun ki deside, pa ki kamera trouve, ena boukou dimoun ki deside, mo met enn ver lor latab dan bor, li pa pou tonbe. E de milion de ver toulezour kraze. Alor, lavi, se enpe koumsa. Nou bizin enpe pli eveye, seki nou manze, seki nou fer, bann swa ki nou fer, vwala. Patrick Jeanne, mersi boukou. Ok, mersi boukou, plezir.